sans la moindre couleur et sans aucun signe je suis. Et quand donc pourrais-je me voir enfin comme vraiment je suis? Tu dis, amène les secrets pour en parler, mets-les au centre. Mais qui dira où est le centre de ce centre-là que je suis? Quand donc le ruisseau de mon âme saura-t-il rester immobile? Moi qui reste ainsi immobile, âme ruisselante, je suis. Mon océan, c'est en lui-même que lui aussi il s'est noyé. Quelle stupeur, cet océan sans aucun bord, et que je suis. Ne me cherche en ce monde-ci, ne me cherche en ce monde-là, car tous les deux vont se perdant dans ce monde-là que je suis. Tel le néant libre je suis, et de la perte et du profit, quelle chose étrange et unique, sans profit ni perte, je suis. J'ai dit, souffle, tu es semblable à notre essence. Et il me dit, mais que peut être cette essence dans ce visible que je suis? J'ai dit, voici ce que tu es. Il a dit, oh, fais donc silence. La langue n'est pas arrivée pouvant dire ce que je suis. J'ai dit, s'il n'est pas arrivé la langue disant qui tu es, voici pour toi celui qui parle sans aucun mot et que je suis. Et moi, sans pied comme la lune, je m'en allais vers le néant. Voici ton serviteur qui court sans aucun pied et que je suis. Une voix vint qui demanda, mais pour quelle raison tu cours? Regarde ici, dans ce visible, cet invisible que je suis. Je l'ai vu, moi, Shams de Tabriz, et ainsi je suis devenu le seul océan, le trésor et la mine aussi.